musang makan puyuh. Rebutan, wah puyuhnya, wah rebutan. Pakai tempat. Langsung habis dikeroyok sama 4 ekor musang. Wah, rebutan dia, seru banget lihatnya dah. Yang satu usil, punya dia habis, punya temannya juga mau. Wah, ini yang satunya nyari ini, pada kemana katanya. Ini ini habis, nggak tersisa sedikit pun. Bulu-bulunya juga habis semua tuh, bersih. Itu yang duanya lari ke kamar, tahu dia belum balik lagi.